premier poisson. Ah, jolie fiche. Attention, j'espère qu'on va pouvoir le lever. Hop là, super poisson. Doucement, doucement, pépère, doucement. Chut. Superbe fiche. Il a bouffé mes teignes. Mais il fait combien? Il fait 32, 33, je mettrai. Super bien. Ah, très joli poisson. Bon alors, comment nous allons faire? On va prendre la pince. Allez hop, c'est parti. Ah oui, un fiche comme ça, c'est magnifique. Magnifique. Super. Où est la pince? La pince est là. Donc là, j'ai oublié. Et ben voilà, c'était une poule d'eau ça. Oh les pauvres. La pince est trop grosse. Voilà, je vais enlever hameçon.